Pa gdje ste bre ljudi? I pozdrav ljudi, Mix sa vama. Danas radimo reakciju na diss track na Serbijana, idemo bre! I čisto napomenemo, znam da je neka zajebancija, znači zajebavaju se. Za sad, cool. Serbo, ispao si pravi kreten kad majicu skineš i dalje furaš džemper. Serbo, šta ti je to trebalo, prodao si samerima. Ovo je istina, ubili su ga s ovim. Lupit ću ti šamar, čitam tekst. Ovo je super, super. Pare zaradila, kuću sagradila. Kaži mi kako tebe nije sramota, u domaćim spotovima glumiš Idiota. Fudbalerima su te ubacili, a loptu u životu nisu ti dobacili. S parama vrti sribe ko prase na vražnju, a da ih nema one ne bi obratile pažnju. Serbo, kažu što si toliko lud, sav tvoj trud otišao. Dobar diss track. Jedan od boljih diss trackova na našem Balkanu. Serbo, kažu što si toliko lud, sav tvoj trud otišao je uzalud. Kada ostaneš bez para, šta nije vrednije od drugara. Porsche ovo ono, seljak u duši, s ovim su ga ubili. Nisi trebao da se rodiš. Luka kralj, vidi ovo. Ja mislim da je to. Tako da. Ovo je ekstra, ovo sam video. Tako da, to je to. Pozdravljam vas, Mix. Like, share, subscribe. Zapratite me na Instagramu i pozdrav!